Jadi, nyoe kitab nyang geutanyoe beuet nyoe, nyang sering-sering takheun kitab Mahalli. Ha? Nyang nan droe Kanzur Raghibin, yaitu kitab Kanzur Raghibin nyang geusyarah oleh Jalaluddin Al-Mahalli. Jadi kitab matan Minhaj. Jadi nan kitab matan jih, yaitu Minhajut Thalibin. Minhajut Thalibin. Nyoe merupakan kitab nyang neukarang lé sidroe ulama besar, nan gobnyan Imam Muhyiddin An-Nawawi. Nyoe merupakan kitab nyang terakhir, artinya kitab nyang paling tinggi. Walaupun kadang na laén nyang dubai-dubai terus 10 boh jilid, tapi kitab nyoe merupakan kitab nyang paling tinggi dalam ilmu fikih. Dikarenakan nyoe, kitab nyoe adalah untuk sebagai pegangan bagi ureuëng-ureuëng nyang mufti, pegangan bagi ureuëng-ureuëng nyang fatwa. Ya. Jadi, meunyoe ka jeuet kitab nyoe, nyoe ka jeuet ulama. Ka kira jeuet keu ulama. Ya. Beda ngon kitab-kitab sebelum jih. Nyang kitab-kitab nyang sebelum jih nyang geutanyoe beuet nyan, nyan hanya kitab untuk geutanyoe amalkan. Kitab Syarah Matan Taqrib, Fathul Mujib, kemudian Fathul Mu'in, yaitu nyang takheun keu I'anatut Thalibin. Nyan adalah kitab hanya untuk amalan pribadi tanyoe atau amalan ureuëng laén. Tetapi nyoe kitab nyoe, nyoe ka kitab tingkat paling tinggi. Ya. Nanti akan dijelaskan kiban metode cara ngibarat kitab nyoe. Jadi para ulama-ulama tanyoe, ya, apalagi kitab Minhajut Thalibin nyoe, nyang karang jih adalah Imam An-Nawawi, yang terkenal dengan Imam An-Nawawi. Jadi keilmuan beliau nyoe ka ratusan tahun nyang silam, tapi hana teuingat mantong dibaca-baca lé ureuëng. Nyan ban keberkahan kitab-kitab ureuëng jameun. Ka reutôh thon ka u likot meuninggai, ha? Ka reutôh thon ka, karab siribée thon. Akan tetapi, nama gobnyan mantong disebut-sebut. Inan tanda keberkahan. Tanda keberkahan nyang luar biasa. Meunyoe karangan tanyoe lawét nyoe, gohlom maté teuka hana jipakèk lé. Mantong udeb droe teuh. Bahkan barô dua uroe tacetak, ka teubiet cetakan laén lom. Ha, mungkin keikhlasan jih berbeda. Maka jih karena Imam Nawawi nyoe sangat berkah, ya, tinggi karamah gobnyan, kemuliaan gobnyan di sisi Allah Taala. Akhir jih para ulama-ulama setelah Imam Nawawi, ya, mencari keberkahan daripada beliau, yaitu lewat sebahagiannya mensyarahkan kitab-kitab beliau. Sehingga cukup jai syarah-syarah daripada kitab Minhajut Thalibin. Na nyang syarah jih yaitu Tuhfatul Muhtaj, nyang geusyarah lé Imam Ibnu Hajar, yaitu Al-Haitami. Na nyang geusyarah dengan namanya kitab Mughnil Muhtaj, nyang geusyarah oleh Khatib Syarbini. Kemudian termasuk nyoe Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Beliau juga mensyarahkan kitab-kitab beliau, kitab-kitab daripada Imam Nawawi, yang tujuan utama ureuëng nyoe karang kon untuk mencari popularitas, kon mencari pangkat, kon mangat peureulée keu harta. Ha, sehingga keberkahan Imam Nawawi juga tercurahkan, mengalir kepada pensyarah-pensyarah. Sehingga nama-nama pensyarah antai Nuha juga masih dikenang-kenang. Bahkan seluruh pondok pesantren di Indonesia khusus jih, leubeh khusus lom Aceh. Meunyoe luwa nanti na beuet kitab nyoe mandum-mandum. Ya, khusus jih Aceh lom, bahwa setiap saat, nah, selalu na ureuëng membacakan Fatihah kepada, yaitu pengarang kitab Minhajut Thalibin dan syarah Kanzur Raghibin. Syarah nyoe na ureuëng nyang menamakan, na ureuëng nyang peugah nan jih Kanzur Raghibin. Maka biasa deungon syarah Mahalli ju, karena nyang pengarang jih Syekh Jalaluddin Al-Allamah Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Nyan ban ureuëng nyan untuk mencari keberkahan. sehingga ka nampak keberkahan syarah. Dan na di antara mereka yang membuat hasyiah lom. Nah, termasuk yang membuat hasyiah nyoe yaitu Syekh Al-Syihabuddin Al-Qalyubi atau Al-Qulyubi. Syihabuddin Al-Qulyubi nyang geupeugah hasyiah. Kemudian geupeugah lé hasyiah lom lé Syekh Al-Amirah atau Umairah. Syekh Al-Amirah juga geupeugah hasyiah. Nyoe mandum-mandum ureuëng nyoe untuk geupeugah pendekatan rohaniah. Karena Imam Nawawi nyoe ureuëng nyang sangat luar biasa, punya karamah. Ya, maka jih di Aceh neupiléh kitab-kitab ureuëng nyan. Ha, meunyoe peureulée untuk huköm, takalon buku nyang tuléh gob dah ka selesai. Ha, kalon terjemahan ke terjemah. Nah, nyoe mandum untuk pendekatan rohaniah. Maka kitab-kitab di Aceh nyoe geuajarkan kitab-kitab ureuëng-ureuëng hebat. Kitab Imam Al-Ghazali, mulai daripada glah ubit phon, yaitu kitab Minhajul Abidin. Iyup lom kitab, yaitu Bidayatul Hidayah, atau nyang geusyarah dengan nama Muraqil Ubudiyah. Dari Muraqil Ubudiyah naik kepada Minhajul Abidin. Saboh kitab Imam Al-Ghazali. Kemudian nyang paling tinggi lom kitab Imam Al-Ghazali nyang belajar di guru-guru pesantren, di para dewan guru adalah kitab Ihya'u Ulumiddin. Nyan pakon piléh kitab-kitab ureuëng nyan? Karena kekeramahan beliau, keramat ureuëng nyan. Jadi supaya tanyoe mendapatkan doa daripada para mereka-mereka. Karena tujuan pokok lé geutanyoe pesantren adalah untuk mendapatkan kesuksesan, kebahagiaan uroe akhirat. Maka tanyoe nyang hana jeuet tasyarah, nyang hana jeuet tapeugah hasyiah, nyang keu mengajarkan kitab-kitab mereka. Nyoe adalah sebagai hubungan batiniah. Takhadam kitab-kitab ureuëng nyan. Takhidmah. Ya, berkhidmah dengan kitab-kitab, mendapatkan doa daripada mereka. Doa yang paling selamat singoh nyang keu uroe akhirat singoh tanyoe meurumpok sajan para ulama-ulama. Jadi tanyoe nyang na kesempatan untuk mengajar, nyang kana kemampuan, takhidmah. Lagée ureuëng nyoe sampai meninggai geukhidmah kitab dengan geusyarah kitab-kitab nyoe, dia juga berkhidmah mengajarkan kitab-kitab mereka. Kemudian bagi geutanyoe nyang gohlom sempat mengajar, nyang hana bisa, tabeuet sabe. Ya, bagi geutanyoe nyang kana harta, kiban cara tapeugah pendekatan ngon ureuëng nyan, yaitu tabloe kitab-kitab ureuëng nyan, hana tabeuet lé geutanyoe, tameuseudeukah kitab-kitab ureuëng nyan keu ureuëng-ureuëng nyang melaksanakan, ureuëng-ureuëng nyang belajar kitab fikah Minhajut Talibin. Nyoe mandum-mandum hubungan rohaniah deh. Mungkin meunyoe udeb ureuëng nyan mantong nyan, talakée jak sajan hana geubi. Ubak gata keunoe, hana paih sagai. Ha, ida khidmah lom. Karena itikad Ahli Sunnah wal Jamaah adalah peue nyang geutanyoe lakukan nyoe, ureuëng-ureuëng nyang leubeh nyan adalah na keumuliaan di sisi Allah. Jadi nyoe nyang tujuan tanyoe tabeuet nyang hakikat droe adalah untuk mendekati rohaniah tanyoe dengan para ulama-ulama. Maka geupiléh kitab-kitab lagée nyoe oleh para ulama. Itu yang pertama. Yang kedua, pakon geupiléh kitab Jalaluddin Al-Mahalli Syarah Minhajut Talibin? Karena nyoe kitab nyang paling payah. Ha, sehingga beuet di dayah meuthon-thon, pakon memang sulit. Ha, payah daripada segi ibarat, di segi pemahaman. Ha, payah. Karena tanyoe apabila ka takuasai nyang payah, meunyoe nyang mudah nyan tiada ka jeuet tu. Sabab hayeue tanyoe gara-gara jeuet nyang payah-payah. Nyoe ku hayeue jih putra, ubena nyang mudah jeuet mandum, nyan hana kira. Jadi jeuet keu ureuëng luar biasa nyoe karena tanyoe luar biasa. Mah hana mungkin. Tanyoe luar biasa tapi ureuëng biasa-biasa mantong, hana mungkin. Nyoe keuh. Maka neupiléhlah kitab, yaitu Syarah Mahalli nyoe atau Kanzur Raghibin, karena ibarat jih payah. Karena meunyoe ka takuasai kitab Jalaluddin Al-Mahalli nyoe, teuntée kitab-kitab laén mudah bak tabaca. Ha. Jadi nyoe sabab-sabab geupiléh kitab nyang lagée nyoe rupa. Maka harus belajar nyang tulul zaman, memang nyang treb baru takuasai. Nyoe Mahalli nyoe pih tabaca lé nyoe meunurot kemampuan nyoe. Karena jih lumpu na inoe. Nyoe dan baca lagée Bajuri, na Bajuri inoe. Arti jih putra baca juga selesai. Lagée nyan na maksud. Nyoe meunurot kemampuan tanyoe dalam belajar, kemampuan tanyoe dengan mengajar. Nyan dub nan le isi yang terkandung dalam kitab, yaitu Minhajut Talibin. Meunurot dub na nalar pikiran geutanyoe. Makanya Imam Asnawi nyan troh 32 goe geubaca kitab Kanzur Raghibin, kitab uroe kheun kitab Minhajut Talibin. 32 goe baca, 32 macam iteubiet. Mai dia meusigoe hana ka geumrot nyang iteubiet aju. Ha. Inilah nyang keu para ulama-ulama nyoe geupeugah. Ha, dan nyoe trép that masa untuk tabelajar kitab nyoe karena kitab nyang sulit. Maka kadang-kadang gob di tempat-tempat nyang laén lôn kalon hana lé pakat beuet nyoe. Ka pakat beuet ju kitab, yaitu Fathul Wahhab. Nyang ka tinggai peugah-peugah huköm, saban lagèe geutanyoe beuet I'anatut Talibin. Tetapi nyang peugangan mufti, ya, maka jih ulama Aceh nyoe beda dengan ulama-ulama nyang na di luwa. Pakon? Karena na patokan dalam mengamalkan. Hana bebas. Meunyoe gob kadang-kadang ka bebas aju. Cit ulèe asai na pendapat, peuduek aju udeh. Nyoe hana. Karena nyoe na pendapat nyang pertama, na pendapat nyang kedua. Bahkan meunyoe tabeuet kitab nyoe untuk mandum masalah na 10 boh pendapat. Jadi meunyoe ureueng lawét nyoe kira hayeue nyan karena geuteupeue 10 boh pendapat, padahai kon nyan. Di antara 10 boh nyan teuh nyang paling kuat nyang bisa taamalkan. Nyang nyoe nyang geuterapkan di pesantren-pesantren di Aceh khusus jih. Maka membutuhkan waktu yang lama. Ha. Maka dubna nalar geutanyoe berpikir tentang masalah kitab nyoe. Ha, nyang keudub nan, karena lam kitab nyoe geusebutkan dalil dan ta'lil. Geumè dalil, geumè ilat. Yaitu berbeda-beda pendapat, mandum pendapat inoe geusebutkan. Jadi, meunurot kiban metode tabeuet. Meunyoe beuet kitab nyoe lagèe baca I'anah, lagèe I'anah sampai tamat. Nyan bagah kadang-kadang. Ha, nyan takheun siuroe 3 ôn, ka keuh 10 uroe, ka 30 ôn. Ha? Ha, 100 uroe ka 300 ôn. Mudah ada nyan. Di 300 ôn ka tamat dua boh jilid. 2 buleuen ka tamat dua boh jilid. Di meunan. Jadi, tanyoe meunan cit, taikuti jejak ulama awai, tabeuet kitab nyoe. Ha, tujuan jih supaya mangat mendalam di segi bidang ilmu pengetahuan nyoe leubeh mendalam. Dan memang khas, leubeh-leubeh di Aceh nyoe khas belajar kitab Matan Minhaj nyoe merupakan khas. Mungkin pesantren-pesantren nyang di luar Aceh nyoe le nyang ka han ék lé. Ataupun ada di luar-luar bida deungoe-deungoe nyan di Timur Tengah nyan belajar rakan mukadimah mantong. Ha, hana mungkin lé. Sehingga beda pendalaman, kan? Pendalaman ulama-ulama Aceh nyoe beda dengan pendalaman daripada ulama-ulama yang di luar. Karena bahkan pemahaman tanyoe. Ha, nyoe keuh maka jih geupiléh. Kitab-kitab geutanyoe nyoe geupiléh nyang payah-payah. Ghayatul Usul, oh jih Ghayah Uqul. Nyoe ureueng kheun awai Ghayah Uqul, bina akai nyan habéh mandum. Ha. Hai dah bagi kita laén deh terjemahan lawét nyoe mangat na Ghayah Usul kan. Ka selesai ju. Ka muphom tentang masalah usulul fikhi kah. Hana, geubeuet Ghayah Usul si nyang payah-payah. Supaya apa kon? Karena dub nan berarti ibarat nyang mantong kental susah. Bayangkan apabila lé geutanyoe pahami isi-isi nyang na terkandung dalam hadis-hadis Rasulullah, leubeh lom kental. Jadi, meunyoe ka terbiasa tapahami ibarat-ibarat nyang kental, maka jelas perbedaannya. Ha, jadi, nyang keunyan, kitab nyang akan geutanyoe beuet nyoe nan Kanzur Raghibin, yang merupakan syarah daripada, yaitu Minhajut Talibin. Minhajut Talibin nyan adalah karya Imam An-Nawawi. Kemudian geusyarah lé Jalaluddin Al-Mahalli nyang nan kitab nyan Kanzur Raghibin. Nyang di dalam nyan na nyang di ateueh garéh, na nyang yup garéh. Nyang yup ateueh garéh yaitu geukarang, geupeugét hasyiah lé Syihabuddin Al-Qulyubi, sedangkan nyang di yup adalah Teungku Al-Umairah. Jadi nyang tabeuet luwa, di dalam nyan hana tabeuet. Takalon-kalon mantong watée peureulée mantong. Jadi nyan, maka jih usahakan beuet kitab nyoe keuh harus pendalaman. Ha? Harus pendalaman. Segala bidang-bidang ilmu nyoe tadalami. Ha. Supaya apa kon? Dari di sinolah akan muncul ilmu-ilmu yang banyak dengan pendalaman. Karena jih permata nyan hana rumpok dengan semata-mata talewat ju laôt, ha, ni jih. Méuh nyan hana meurumpok, yue ni gumpang ipeugah méuh dum, dak teutap bak binéh jalan na teutiek-tiek, hana, ya. Ijih harôh tacok ilée, takueh ilée keudeh, meu-10 mètè. Padahai tanoh-tanoh u ateueh maté ureueng-ureueng hana meurumpok. Ha? Dia takueh 10 mètè, meurumpok biôk. Tagerenda ilée, taayak-ayak ilée. Tapuwoe saboh moto, ya, tagerenda, taayak-ayak, tinggai ubé neukeutik jaroe. Ya. Jadi, meunan cit permata-permata yang terdapat dalam kandungan kitab-kitab Imam Nawawi. Meunan cit permata nyang taék bot, taeu ju permata ka deudong-dong inan ikeue laôt, hana. Payah nom ilée keudeh. Lheueh nom, payah nom bak dasar laôt keudeh. Buhuek dum padum goe gohlom tém meurumpok. Ya. Jadi meunan ilmu. Jadi ilmu nyoe hana mungkin tadapatkan dengan semena-mena. Bagaikan tanyoe membalikkan telapak tangan. Maka dalam pelajaran kitab nyoe tu harus benar-benar mendalami. Ya, harus benar-benar mendalami. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca kitab bacut. Alhamdulillahi ala in'amih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi. Hadza ma da'at ilaihi hajatul mutafahhimina liminhajil fiqhi min syarhin yahullu alfadhahu wa yubayyinu muradahu wa yutammimu mufadahu ala wajhin latifin khalin anil hasywi wat tatwil, hawin lid dalili wat ta'lil. Wallaha as'alu ay yanfa'a bihi wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ay aftatihu. Alhamdulillahi hiya min siyaghil hamdi. Wa huwal wasful jamilu, idzil qasdu biha ats-tsana'u 'alallahi bimadhmuniha min annahu malikun li jami'il hamdi minal khalqi, au mustahiqqun li ay yahmiduhu lal ikhbaru bidzalik. Al-barri bil fathi ayil muhsini, al-jawadi bit takhfifi ayil katsiril judi ayil ata'i alladzi jallat ay azumat ni'amuhu, jam'u ni'matun bi ma'na in'am, anil ihsa'i ay dhabti bil i'dadi, bil a'dadi. Ay bi jami'iha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Al-manni, ayil mun'imi bil lutfi, ay bil iqdari ala ta'ati wal irsyadi, ayil hidayati laha, al hadi ila sabilir rasyad, ay dalli ala tariqihi, wa huwa diddul ghayyi. Al muwaffiqi lit tafaqquhi fid dini, ayil muqdiri ala tafahumi fis syari'ah. Man latifa bihi, ay arada bihil khaira wakhtarahu lahu minal ibad. Hadza ma'khuzun min hadithi sahihaini, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Jadi, yang pertama sekali inoe musannif neumula kitab nyoe dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Pendek na dasar. Na dasar dalil. Yang pertama, iktidaan bil kitabil aziz. Karena beliau mengikuti Al-Quran. Sebagaimana Allah neumulai kalam dengan bismillahirrahmanirrahim, maka lé musannif juga memulai kitab nyoe dengan mengucapkan bismillah. Cuma biasa jih lé tauraikan bismillah nyoe panyang that. Sehingga peugah lé para ulama, seluruh isi kandung Al-Quran, isi-isi jih mandum, nyan mandum terdapat dalam surat Al-Fatihah. Dan ubena isi kandung Al-Fatihah nyan terdapat dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Berarti dubnan lah pemahaman tentang Bismillahirrahmanirrahim. Sehingga Sayyidina Ali yang merupakan pintoe ileumèe nyang ka lheueh geu-ACC lé Rasulullah. Dan Nabi ka lheueh peugah, "Ana khazainul ilmi wa Ali babuha." Lôn nyoe gudang ileumèe, tetapi pintoe ileumèe bak Sayyidina Ali. Peue na peugah, seandai jih lôn uraikan makna Bismillahirrahmanirrahim nyoe, 70 unta nyang mè tong keureutah. 70 unta nyang mè tong keureutah untuk nyang ka lheueh lôn tuléh bismillah, nyan gohlom makna, gohlom sempurna maén bayang. Unta 70 boh, tong padum boh kira-kira? Hah? Nyang moto beusoe muat inoe padum boh tong bateue? Jadi 70 unta untuk mè tong keureutah nyang geutuléh bismillah, nyan gohlom mencukupi makna bismillah. Nah, begitu luasnya makna bismillahirrahmanirrahim. Ya. Memang watèe gohlom tabeuet nyoe hana deuh makna nyan. Nyang na teupeu beureukan dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tuléh ju. Pajoh bu meunan cit dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Meunyoe ka geutanyoe beuet nyan hana muphom lé kamoe nyan. Sabab beuet nyoe jih meunyoe ka muphom, nyan geukira hana muphom. Watèe ka troh hana muphom, nyan ka beutôi-beutôi. Hai peue teuma? Watèe lôn pajoh bu ka dengan peue, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, hana muphom dah. Karena dia muphom nyoe harus mufid. Baru kira kalam nyoe beuna mufid. Ya kan? Baru kira kalam mufid, muphom. Nyang hana muphom ni na kira kalam. Bismillah nyoe hana kalam lom. Karena hana sempurna lom, gohlom mufid. Maka meunyoe ureueng beuet nyan hana muphom lom surah droen peugah. Ka neutuléh hati yub bireya ka dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Putra dengan nama Allah nyan. Hana muphom cit. Nyan ureueng nyang peugah, nyang buet hati peugah gampông, hana muphom cit teuh. Putra dengan nama Allah. Hom deh peue arti nyan, pokok jih dengan nama Allah aja. Nah, nyang keu amé tapeuleueh makna saboh-saboh, yaitu sangat luar biasa yang dikandung dalam bismillah. Cuma payah tapeuleueh cit makna bismillah, karena neupeugah lé ulama, apabila geutanyoe tatamong dalam saboh fan, hana tauraikan makna bismillah, nyoe geutanyoe geukira keupada kusur, geukira keupada taksir, hana gèt ata nyan. Jadi, beurangkapeue mantong ka tatamong dalam fan, maka bèk tuwoe baca, ya, bèk tuwoe tauraikan makna bismillah. Nyoe tauraikan bacut mantong. Jadi, peue teuma nyang tauraikan lé geutanyoe. Jadi, bismillah nyan gohlom sempurna kalam. Maka meunyoe ureueng peugah ka muphom, nyan tanda hana muphom. Karena gohlom sempurna kalam. Karena bi nyan kan peureulèe keupada muta'ala nyang reundah. Na faibit nahu. Nah, ka troh bab jar majrur. Hana. Hah? Na fai lam madam mimah, faedah ba. Nah, hana cit. Wal mahfuzatu salasatun, ini kena. Na mahfuz bil jarri wa bil idafati, na kah? Nyang bak wal mahfuz bil jarri nyan, al ba'u deh pun. Karena di dalam nyan, ya, meunyoe lam bait bil basta'in wa ad di awis al siki wa mislu ma wa fi wa an bihan diki. Ka beuet kitab apa? Kitab Alfiyah kah? Nah, ya. Na faedah ba adalah yang pertama isti'anah. Na faedah ba ilsaq. Na faedah ba yaitu bil basta'in mutaaddi. Ha? Na faedah ilsaq. Jadi, peue nyang maksudkan di sinan? Meunyoe tapeugah faedah ba isti'anah, walaupun khilaf-khilaf pendapat ulama, artinya lé teungku nyoe, ya, Na meuta-alak, yaitu geukarang kitab nyoe geuseurtai atau dengan pertolongan daripada Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi dengan meminta pertolongan kepada nama Allah. Jadi geuseurtai ataupun musahabah, geuseurtai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Nyan faedah apa? Beujeuet tu. Basta'in, awwid, alsiki, wa mislu ma, na ma'a, faedah musahabah. Ha, mislu ma wa fi wa an bihantiki. Jadi nyang nyan, jadi harus na muta'alaq jih. Oh, muta'alaq abah nyan. Jadi kalimat nyang muta'alaq jih beuna. Maka inan geuteukeudi lé musannif uallifu. Artinya aku menulis kitab ini dengan menyertai nama Allah. Hah, dengan menyertai nama Allah. Na ureueng nyang salah surah atau dengan pertolongan nama Allah. Meunyoe tapeugah bah nyan isti'anah. Na ureueng nyang salah. Salah muphom, nyang ka jeuet kafé droen teungku. Pakon? Ka neujak talakée tulông bak nama Allah. Padahai lakée tulông bak Allah. Minoe ka lagée nyan kan. Tajak bak kuburan lakée tulông lé nyoe kira kafé lé ureueng. Istighasah. Ha? Tasebutkan nama para ulama, nyan hana muphom. Karena gobnyan nyang jeuet keu sikrek ayat Al-Quran, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Akan Engkau, ya Allah, kami sembah dan akan Engkau kami mohon pertolongan. Nyan droen menentang ngon ayat Al-Quran surat Al-Fatihah. Ya. Karena neujak lakée tulông. Maka jih beukafé lah ureueng-ureueng jak bak kubu tu. Ha? Padahai pane nyoe lagée nyan. Lam hadis nyang laén jelas geusebutkan. Pada saat Utsman, ha? Na Utsman. Utsman, ka Utsman bin Affan, salah sidroe sahabat Nabi nyang ka buta mata nyan geujak lakée doa bak Nabi, Nabi Rasulullah. Neudoa puléh mata lôn, keupeue puléh man, sakét nyan ka leubeh gét. Bèk neudoa siuroe puléh. Oh, meunoe meudoa, cara meudoa, "Allahumma inni atawajjahu ilaika, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabika." Yue bawakan nama Nabi Muhammad. Nama Nabi yue bawakan dalam doa. Jadi kon talakée tulông, talakée tulông bak Nabi, jadi tabawakan nama Nabi, bèk tapeugah kafé nyang hana ka talakée tulông bak Nabi, ka keu lé bak Allah. Maka ikheun geutanyoe ahli kuburiyun. Ureueng-ureueng seumah kubu. Nyan karena hana mengerti. Hai kon nyan nyang maksud. Jadi nyang maksudkan inoe bahwa isti'anah dengan nama Allah, nyang nama Allah nyan bak Allah cit. Kon bak nama. Lagée tanyoe rhot lam mon. Na ureueng iwa teuh tu. Ha, si Muhammad na. Teuka tahôi ureueng nyan, "Muhammad, tulông lôn siat." Nyan ka syirik droe geuh. Ka lakée tulông bak Muhammad, bak nama, kon bak ureueng. Kon bak Muhammad nyan kon nama kan? Musamma zat geuh nyan kan? Dia pun beda nyan jeuet keu nyan. Beda. Pajan na iteupeue man tho bantu tu. Jadi lakée tulông keupada nama nyang geumaksudkan zat Allah cit. Man geuseubutkan nama. Jadi bèk tapiké nyoe ulôn lakée tulông musta'inan, aku mulai kitabku musta'inan bi ismillah. Ya. Pakon? Karena nyoe adalah mandum-mandum terkandung ubena nama-nama Allah. Maka jih jeuet lé tanyoe sebutkan nama Allah di, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Neubi peue-peue, "Ya Rahman." Nyan ka sifeut Allah mandum kan? Yaitu zat Allah, Asmaul Husna, nama Allah yang mempunyai sifat sifat. Jadi kadang-kadang hana geuradah keunan. Jadi bèk tapeugah syirik ureueng. Nyan, nyan sekilas mantong kan. Ha, maka jih inan peureulèe lé geutanyoe mendalami faedah daripada ba tersebut. Ha, jadi makna musta'inan nyan kiban arti jih. Makna ismillah nyan peue nyang geumaksudkan. Ya kan? Peue nyang geumaksudkan. Inan keuh keulebihan daripada Al-Quran. Karena meunyoe lé billahi ka saban lagèe sumpah kan. Billahi ka lagèe sumpah kan, billah kan, ballahi, tallahi kan. Man baréh hana, ka saban lagèe sumpah bak hi, walaupun baréh nyang berbeda. Maka geutanyoe ismillah. Bi ismillah. Aku mulai kitabku ini dengan membacakan bismillah. Ha, meunan. Man pat tateukeudi nyan, peue tateukeudi bak awai, peue tateukeudi bak akhé. Nyang tateukeudi bak awai, ka keu lé ngon bismillah tamula kitab nyoe. Ka tamula ngon u'allifu, ha? Nyang tateukeudi bak akhé, tamulai deungon bismillah jeuet, mandua jeuet. Nyang meurot tingkat. Meunyoe tingkat geutanyoe, geutanyoe teuingat keu buet droe, dudoe barô teuingat keu Allah. Maka ulôn karang kitab nyoe dengan nama Allah. Meunyoe ureueng nyang ka tingkat tinggi, nyan hana teuingat keu buet droe. Mandum buet Allah. Ha? Buet nyang peubuet nyan mandum teuingat keu buet Allah. Maka dahulukan Allah lé nyan. Bismillah u'allifu. Dengan nama Allah, maka aku mengal-, Kemudian tentang hukum. Bismillahirrahmanirrahim nyoe saboh ayat daripada Fatihah. Ha? Saboh ayat daripada Fatihah. Maka dalam mazhab Imam Syafi'i, hanjeuet hana baca bismillah. Hana sah seumayang. Karena meunyoe hana tabaca bismillah, sama dengan hana sempurna tanyoe dalam membaca surat Al-Fatihah. Rasulullah sampaikan, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Hana kira sembahyang bagi ureueng-ureueng nyang hana memulai sembahyang dengan, yaitu surat Al-Fatihah. Nah, makanya, dalam mazhab Imam Syafi'i, baca bismillah nyan wajib dan merupakan syarat. Ha? Syarat untuk sah Fatihah. Nyang hana tabaca hana. Man na mazhab nyang laén, na mazhab Hanafi, na mazhab Maliki, nyan mazhab nyang laén. Inoe ureueng geutanyoe inoe nyang ka muphom-phom biôh-biôh sapeue mazhab ka geuamalkan mazhab nyang laén. Padahai ka turun temurun mazhab Syafi'i, yaitu mewajibkan baca bismillah. Kan ka syok. Woe keunoe Aceh meuteue, na ureueng dari luwa nanggroe, geuwoe keunoe Aceh, ka biasa idéh imum-imum beureukan hana baca bismillah. Toh keunoe hana baca bismillah. I ureueng ilikot ka hana sah mandum geuikot. Karena bermazhab dengan mazhab Syafi'i nyang keunan. Kadang-kadang hana bijak. Kadang-kadang hana bijak. Padahai pane na. Tanyoe mazhab Syafi'i wajib baca bismillah. Mi hana baca bismillah, han sah sembahyang. Jadi, nyang nyan. Ha. Maka nyang hukum jih. Mana hadis-hadis Rasulullah? Ha? Na hadis-hadis Rasulullah nyang neupeugah nalah sahabat itu berdiri di belakang Nabi, geumulai Nabi sembahyang dengan alhamdulillah. Geumulai sembahyang dengan alhamdulillah. Nyan hadisnya hadis mu'allal. Itamong dalam hadis mu'allal. Artinya, watée saat perawi disampaikan hadis nyan bak ureueng laén, ka ipeugah bahwa hadis tersebut nalah Nabi geumulai sembahyang dengan alhamdulillah, hana geubaca bismillah. Padahai di sahabat watée geupeugah hadis nyan hana geupeugah, hana geubaca bismillah. Nah, maka karena Imam Syafi'i geuanggap hadisnya hadis mu'allal, maka beliau berfatwa kepada wajib membaca bismillah di saat tanyoe membaca surat Al-Fatihah. Hai meunyoe taeu raya Imam Hanafi kan bismillah tapi hana wajib, Fatihah aja hana wajib. Karena Fatihah ureueng-ureueng nyan ka rukun. Sabab nyan beda antara wajib dengan fardu. Kan fardu. Meunyoe fardu nyang hanjeuet tinggai. Meunyoe mazhab Hanafi hana. Peue cit lé ureueng bermazhab Hanafi, lé gobnyan meumada mantong baca ayat. Karena ayat nyan wajib, "Faqra'u ma tayassara." Maka baca olehmu barang yang mudah minal Quran, barang yang mudah daripada Al-Quran. Maka lé mazhab Hanafi nyang wajib baca ayat. Hana mesti baca Fatihah. Nyoe keuh ka gawat lom nyoe ka ramé that ureueng malem. Nyoe ét malem padum-padum droe mantong ureueng i luwa nyan watée woe ka hana baca bismillah lé. Ukeue reuloh lom hana lé baca Fatihah. Ai baca ayat juga. Bismillahirrahmanirrahim ka hana lé. Begitu Allahu Akbar, Qul huwallahu ahad. Atau Alif Lam Mim. Allahu Akbar lom. Ya, bacut-bacut reuloh. Aleng ka hebat lom ukeue lom. Hana lé payah sembahyang nyang kana inoe. Kana dosen-dosen di universitas. Hana payah sembahyang lé. Kiban phon reuloh lé, hana payah baca bismillah. Kemudian hana payah baca surat Fatihah. Keumudian ék bacut treuk nyan, nyan ka tinggi lom nyan. Nyan meunyoe S1 bunoe, hana payah baca bismillah kan. Ka S2 hana payah, yaitu baca alhamdulillah. Ka S3 hana lé payah sembahyang. Teuh ayat, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembah olehmu akan Tuhan sehingga gata yakin. Kamoe nyoe ka yakin-yakin, maka jih hana payah sembah lé. Ya, nyan ban-ban penafsiran ayat. Nyoe mandum-mandum hanya belajar pendidikan formal, tetapi hana didasari oleh pendalaman di bidang agama. Agama hana muphom, agama hana mengerti, akan tetapi galak untuk menyampaikan agama. Karena lagée baru-baru nyoe, karena di antara profesor-profesor yang berpendapat kepada jeuet meuzina, jeuet hubungan seksual tanpa nikah. Nyoe keuh akan ramé aju-aju model-model nyan. Jameun ék sembahyang ka hana wajéb, nyoe ka ipeuék bacut treuk tingkat. Ka tinggi aju-aju lom. Lagée meunyoe ék hana bismillah, nyan tinggi bacut. Teuka hana Fatihah, ka ibateuh nyan lom. Ha, meunyoe tapeuék nyan S1, S2, S3, hana payah. Puih. Hana payah lé sembahyang. S4 nah. S4 nyan ka jeuet meuzina. Nyang keu soe nyang pertahankan nyoe, nyang keu tanyoe. Ureuëng-ureuëng nyang na pendidikan agama di pesantren, nyoe merupakan PR yang besar bagi geutanyoe. Ya, untuk menyampaikan agama nyang ka dipeureuloh lé ureuëng laén. Maka jih harus mendalami ilmu nyoe, harus benar-benar mendalami. Beuka, bèk payah na. Jadi, bismillahirrahmanirrahim meunan pemahaman jih. Ya, jadi nyang maksudkan lé Teungku inoe adalah geumulai kitab nyoe dengan geusertai nama Allah. Pakon? Karena nama Allah merupakan nama yang paling mulia. Menyebut nama Allah merupakan sebutan yang paling baik. Maka disebutkan nama Allah yang pertama, supaya mangat neubi keberkahan, pertolongan daripada Allah. Maka barangkapeue buet lé tanyoe baca bismillah, buet-buet nyang göt. Ya. Ha? Bahkan hadis Rasulullah lah menyampaikan, hadis, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta." Wa fi riwayatin fahuwa ajzam. Wa fi riwayatin fahuwa abras. Ai qalilul barakah. Jadi yang kedua geuamalkan dengan hadis Nabi. Jadi Teungku hana sia-sia dalam karang kitab. Meunoe paléng na nyan, tidak itu untuk keumarah. Hah? Maka jih hana teuk berkat. Nyoe baca bismillah, kemudian ikhlas karena Allah. Ha, maka jih cukup luar biasa na karangan-karangan nyan. Inoe neukalon buku-buku dum nyan, karangan-karangan lawét nyoe. Mandum-mandum kan mencerminkan kebaikan. Nyoe Teungku geupeurunoe kebaikan bak nyan. Nyoe buku inoe paléng na na. Hah? Tuléh ju Budi dan Wati. Si Budi pakai luweue paneuk, si Wati pakai rok puntông. Beupané beureukat manyang buku takarang. Ipeuduek ju dua nyang sampéng. Ha, ikalon lé aneuk miet. Oh, berarti meunoe pakaian. Lagée pakaian si Budi ngon si Wati. Beupané beureukat. Akhé jih keu gohlom maté ureuëng karang, ka iboh buku nyan. Ka iteubiet kurikulum baru nyoe keuh. Ata-ata lagée nyoe. Ha, maka uroe nyoe tanyoe harus benar-benar taikuti jejak para ulama. Nyan ka abéh sekilas mantong, hanya tentang masalah bismillah. Jadi, Teungku, yang pertama neuikuti Al-Quran, karena Al-Quran nyoe watée na tertulis, yaitu baca bismillah. Rasulullah meunan cit watée mulai Al-Quran dengan bismillah. Kemudian yang kedua, geuamalkan dengan hadis Nabi, "Kullu amrin dzi balin." Setiap urusan yang penting. Ha, nyang beuet penting nyan kon penting bak droe teuh. Sabab geutuléh penting. Ha, inan peureulée beuet, peureulée keupada kaedah. Ha, meunyoe penting bak nyoe, main bola pih penting, dan main bola lé ngon luweue puntông, bismillahirrahmanirrahim, ka sipah di tiga. Jadi penting nyoe kon penting bak nyoe. Arti jih penting, nyoe keuh. Peue makna penting inan? Inoe keuh peureulée keupada kaedah, yaitu al-lafzu idza utlika yuhmalu alal mukhati. Meunyoe ureuëng meusihé kheun, sihé nyang penting nyan. Ha? Ha. Meunyoe ureuëng mita péng kheun, nyang penting mita péng, laén hana penting, nyang seumayang hana penting. Seumayang hana penting, beujaga hana penting, nyang penting péng saja. Ha. Lé ureueng nyang peubuet maksiat nyan, lé ureueng-ureueng nyang pancuri, nyan nyang penting jih cumu-cumu. Cukup le arti hadis Nabi nyang dimaksudkan inoe. Tiap-tiap urusan nyang meupeue penting, penting nyan bak soe, nyoe nyang peureulèe tanya. Nyoe keuh peureulèe pendalaman. Meunyoe hana tadalami, tiep-tiep urusan nyang paling penting, asai nyang penting mandum sunat baca, ureueng ceumeucue pih bismillahirrahmanirrahim. Beuh, mangat jadi glah kali nyoe. Ha? Ureueng meuzina pih bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Penting bak ureueng nyan nyang keureuja tugas lagèe nyan. Ya, watèe lagèe nyan keuh peureulèe pendalaman peue nyang maksudkan penting inoe. Sehingga peureulèe keupada kaedah. Teuh kaedah, soe nyang kheun, "Al-lafdhu idza utlika yuhmalu 'alal mukhatib," atau urfil mukhatib. Apabila saboh lafaz nyang ihtimal, nyoe penting ureueng nyoe, penting ureueng jéh, penting ureueng mè nyoe, penting ureueng mè jéh, nyoe keumbali keupada soe nyang kheun. Nyang kheun nyan soe? Rasulullah. Soe Rasulullah nyoe? Sahib syariat. Berarti meunyoe Rasulullah sahib syariat, nyang makna penting nyan adalah penting menurut syariat. Penting syara'an. Penting pada syarak. Buet nyang penting pada syarak. Toh buet nyang penting pada syarak nyan? Nyang geuakui lé syarak nyang gèt. Nyang sunat nyan buet nyang penting bak syarak. Nyang wajéb buet nyang penting bak syarak. Nyang meukruh hana penting gata nyan. Paleng kureueng nyang penting bak syarak mubah. Ha, maka jeuet watèe tapajoh bu, bismillahirrahmanirrahim. Watèe tapakèk bajèe, tapakèk lé blah uneun, bismillahirrahmanirrahim. Watèe tasuet bajèe, na penting suet bajèe? Penting suet. Maka geuôi nan, yaitu nyang hanjeuet hana penting bak syarak, perbuatan nyang hareuem li zate, makruh li zate, dan perbuatan nyang keji, min safasifil umur. Dan perbuatan nyang keji, ya. Ha, geutanyoe tu geunteut maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Tu tak boleh sih. Ya, jeuet lagi, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kawi si kedinya hana bi. Karena nyan hana layak. Ha, ini yang maksudkan nyan. Sampai apa tu? Ya. Jadi nyan yang dimaksudkan dengan penting. Penting nyan penting syar'i. Ya, bak teumpat laén meunan cit. Jadi kullu amrin dzi balin. Jadi balin nyan yang dimaksudkan penting menurut syarak. Lagi hadis-hadis yang lain meunan cit pemahaman jih, ya. Talabul ilmi faridatun alal muslimina wal muslimat. Tuntut ilmu itu wajib. Nyan tuntut ilmu peue nyang wajib nyan? Ilmu cukup le, ilmu sihir pih ilmu sihir. Ha? Ilmu biologi pih ilmu sihir. Ilmu nyang sifat langét nyan. Ha? Ha, ilmu falak inoe. Nyan pih ilmu. Lé sifat-sifat ka falak meukeurot tu. Ha? Dak penting, dak penting keunan nyan. Kok jih ilmu cit nyan keunan. Jadi peue maka wajéb mandum nyoe ka meunentang nyoe geupeugah jih fardu kifayah nyoe ka wajéb. Nyang dah ilmu nyang maksudkan. Ha? Ilmu cara ukur pakaian, ilmu si cara peugöt rumoh pih ilmu nyang putra. Titik ilmu, ya. Jadi peue nyang maksudkan dengan ilmu di sini? Maka watèe ka hana muho peue nyang maksudkan, kembali kepada kaedah. Al-lafdhu idza utlika yuhmalu ala, yaitu urfil mukhatib. Jadi kembali kepada soe nyang kheun nyan jih nyan. Meunyoe kheun nyan utôh, ha, nyan berarti ilmu utôh nyang wajéb. Meunyoe kheun nyan tukang sihé, berarti nyang wajéb tukang sihé. Maksud tukang sihé kheun, nyoe ilmu nyoe peureulèe bai kheun. Oh, berarti ilmu sihé peureulèe. Nyoe ilmu silèe tadi. Nyoe gurèe silèe nyang tukang kheun. Nyoe ilmu nyoe peureulèe nyoe. Nyan berarti main silèe nyang peureulèe. Fardu wajibun. Fardu ngon wajéb ka saban kan? Nah, maka di saat hana muho meutanggong, maka kembali kepada kaedah. Nyoe keuh peureulèe beuet nyang hana meutuléh. Sabab udeb yôh gai, talabul ilmi nyang bak tabloe nyan ilmu peue nyan bermasalah. Peureulèe pembahasan. Maka yang maksudkan adalah ilmu syar'i. Dan ilmu syar'i yaitu fiqih, yaitu tasawuf, tafsir dan hadis. Fikih, tafsir dan hadis. Nyan ilmu yang maksudkan lé Rasulullah. Kemudian yang lain adalah lil wasail hukmul maqasid. Ini untuk utama, maka utama ilmu mandum. Ini menanti nah. kullu amrin dzi balin la yubda'u bismillahirrahmanirrahim. Nyan ka jeuet seukilas keu peumahaman geutanyoe teuntang, yaitu bismillahirrahmanirrahim. Kemudian alhamdulillahi ala in'amih. Ya, meunyoe terjemahan biasa, bermula pujoe itu sabit bagi Allah, ho teuma tapujoe di ateueh bi nikmatnya Allah. Atau cara beumakna saboh treuk, bermula pujoe itu sabit bagi Allah, itu sabit di ateueh bi nikmatnya Allah. Ya, meunyoe geutanyoe ka tabeuet kitab rayeuk lagèe nyoe, hana meumandak inan. Harus mengkaji lagèe bunoe. Nyan meunyoe lagèe nyan, lagèe ibarat tanyoe berjalan di ateueh ie ju hana meurumpok permata-permata. Harus mengkaji yang lebih mendalam. Dalam segala ilmu, nyoe kesempatan bagi tanyoe. Ubena ilmu nyang ka geutanyoe pelajari baroe kon, ilmu nahu, ilmu saraf, mantek ka lheueh beuet. Ka ilmu mantik, kemudian ilmu mantik, ilmu balaghah ka beuet. Gohlom? Ka ilmu balaghah nyan mandum-mandum nyan harus tapraktekkan di dalam kalimat. Maka sistem tanyoe beuet di pesantren, saboh kalimat nyan beuhabéh-habéh, meujeuem-jeuem, mendalami. Sebagai contoh lôn peugah. Nyan na kalimat nyang pertama meurumpok alif al ilèe. Nyan harus mendalam alif al nyan. Dari yang paling rendah. Peue nyang paling rendah alif al nyan? Alif al nyan peue kalimat? Ka meunan na nyang paling rendah deh. Nyang paling rendah adalah kalam yanqasimu ila salasatin. Ha? Fi'lun wa ismun wa harfun ja'a lil ma'na. Nyang paling rendah alif. Dari nyang paling rendah. Alif al nyan putra, peue itamong isim, itamong fi'il, itamong huruf. Ka teuntèe jih merupakan isim kon. Jih merupakan huruf. Jadi isim kon, fi'il kon. Jadi jih peue phon nan huruf jih. Hana makna sapeue. Ai al nyan peue makna? Na makna al? Hana. Ha? Hana al. Hana al sapeue. Al tok hana makna. Tapi nyang dikandong jih na makna. Ya. Jadi al nyan sama dengan huruf. Isim kon, fi'il kon. Jih tanda gob. Tanda isim. Itamong lam tanda isim. Lam nahu kalau nyan kan? Ya kan? Al-ismu bak dua deh lam Jarumiyah. Al-ismu yu'rafu, ya. Isim itu dikenalkan dengan, yaitu bil, al-ismu yu'rafu bil jarri, ya, wa tanwini. Meunyoe lam bait kiban kheun, yaitu bil jarri wat tanwini wan nida wa al, wa musnadun lil ismi tamyizun hasan. Kan mangat. Lagèe nyan. Saya ka troh bak bait, ingat keu bait. Ha, jadi nyan merupakan tanda bagi isim. Dan jih termasuk kalimat nyang itamong jih, itamong dalam adat ma'rifah. Bahas ilmu nahu bak al nyan bahas nyang sedalam-dalamnya. Tanyoe phon jih, jih ka tanda isim. Jih huruf, tapi jih tanda isim. Jih kon isim. Al nyoe kon isim, jih huruf. Nyan lam ilmu nahu deh. Dalam ilmu nahu. Kemudian jih peue huruf, jih sebagai adat ta'rif. Teuka itamong jih ma'rifah. Sehingga alhamdulillah jeuet i'rab keu mubtada. Karena syarat i'rab keu mubtada nyoe adalah beuisim ma'rifah. Kiban bait? Wala yajuzul ibtida bin nakirah. Hana jeuet? Ha? Hana jeuet? Wala yajuzul ibtida bin nakirah. Tidak boleh isim nakirah. Malam tufid ka inda Zaidun namira wa hal fata fima wa ma khillun lana wa rajulun minal kirami indana. Nyan tafai bait dua. Wa raghbatun fi khairi khairin wa amal amrun yazidu fal yuqas malam yuqal. Jadi hanjeuet. Nyang i'rab mubtada harus na alif al paling kureueng. Jih termasuk isim Mubtada'un Zaidun wa hadirun khabar. In qulta Zaidun hadirun mani'tazar. Jadi nyan ban cara pendalaman ilmu nahu. Jadi harus tunda al nyan. Peue al nyan berarti al nyan adalah tentang masalah iji termasuk adat peumakrifah. Kemudian tanyong lom, bak saboh kalimat nyan beu teubiet peurtanyaan troh 20 boh. Padum boh peurtanyaan? Toh nyang tukang peumakrifah? Peue aleh tok, peue lam tok, peue meusapat dua. Ya, walamma ikhtalafal ulama. Karena brat that, walamma kasura khilaful ulama. Karena le that khilaf para ulama-ulama tentang masalah al nyan nyang tukang peumakrifah. Na nyang peugah tukang peumakrifah mandua ju, alif dan al. Alif nyoe merupakan hamzah qata'. Tanyong lé gob, meunyoe alif hamzah qata', pakon gugur watée tabaca? Lagée minal ardi. Hana lé kan? Deh, min al ardi kah? Ka meunan hamzah qata' deh. Hamzah wasal lam subutul ibtida wa tasqutu fid darji. Inoe pakon teugugur? Ya, geugugur hamzah nyoe walaupun qata' lit takhfif. Menurut pendapat nyang geupeugah lé Imam Al-Khalil. Jadi geutakhfif, na cit hamzah qata' nyang geugugur watée bacaan karena tujuan untuk takhfif. Karena tujuan untuk takhfif. Nyan nyang neubeuet lam qiraah na. Qad aflaha. Hah? Nyan sah tabaca qad aflah, gugur hamzah nyan. Baréh aflaha geumé keunoe bak dai. Sabab hamzah nyoe le that takhfif jih, le that peumudah. Sehingga na nyang dua boh hamzah geupeugah keu saboh, a anzartahum, anzartahum, nyan tashil geuh. Na nyang takhfif, qad aflaha, qad aflah, jeuet cit. Ha? Pi bèk baca lam beun terus. Oh, lam peue kheun? Lam sembayang terus bèk. Qad aflah, pikir putra ka imum nyan. Nyan qiraah peue? Ha, bèk. Nyoe keu jeuet mandum na peugah. Yu'minun, yu'minun, geubeuh. Ha? Yu'minun, yu'minun, geubeuh hamzah. Jadi hamzah nyoe takhfif. Maka menurut Imam Khalil, nyan walaupun na geupeuleupah dua boh sakin sigoe-goe, teutap jih itamong dalam hamzah qata', baréh pi bateue. Biasa meunyoe hamzah wasal baréh i u. Ha. Neukheun lé Imam As-Sibawaihi, nyan hamzah nyan kon hamzah qata', tapi hamzah wasal, ka selesai. Berarti Imam Sibawaihi dan Imam Al-Khalil tetap berpendapat mandua alif al nyan adat ta'rif. Sedangkan jumhur ulama berpendapat lam nyan agak nyang tukang peumakrifah. Sedangkan hamzah nyoe adalah hana rôh di dalam tukang peumakrifah. Maka gobnyan berpendapat hamzah nyoe hamzah liziyadah. Hamzah liziyadah. Maka lam bait-bait kadang-kadang wa qauluhu bil lami fi nahwi ulim. Lakinnal istighraqa fihi yanqasim. Jadi lam nyang jeuet tukang peumakrifah nyoe adalah termasuk lam. Nyan ban pengkajian lé di segi ilmu nahwu. Jadi jumhur ulama lam nyan nyang tukang peumakrifah, hamzah nyan. Hamzah nyan, sementara hamzah nyan adalah hamzah. Nah, ulama yang lain berpendapat, yaitu Al-Mubarrad. Mereka berpendapat bahwa yang jeuet kepada tukang makrifah hamzah. Lam nyan tu beda mantong ngon lam istifham. Ngon hamzah istifham. Pat beda hamzah istifham ngon hamzah makrifah? Meunyoe hamzah makrifah na geusertai dengan lam. Meunyoe hamzah istifham hana pakai lam. Ya, nah, di lhèe boh pendapat. Na nyang peugah mandua, a ngon lam, na nyang peugah lam tok, menurut jumhur ulama, na nyang peugah hamzah, hamzah nyang kreueh lom, hamzah tok. Sedangkan lam hanya sebagai lil farqi, untuk farqiyah mantong, untuk membedakan di antara, yaitu hamzah istifham dengan hamzah. Nyan meunan pengkajian di segi ilmu nahwu. Ha, ilmu nahwu. Kemudian, meunyoe tabeuet dalam ilmu mantik, meunan cit al nyoe nyang taék lam wateue. Ha? Al tersebut. Putra na faedah al. Itamong dalam faedah al. Meunyoe faedah al nyan adalah istighraq, dan juga nyang disebutkan dalam ilmu ma'ani. Ilmul ma'ani. Faedah al padum boh? Lam nahu na disebut, tapi nyan ilmu ma'ani. Karena bicara ma'ani. Nahu bicara lafai. Al agak. Nyoe bicara ma'ani. Na ahli al, ahli al ahdi, ya. Na ahli al, ahli al istighraq. Ahdi nyan na ahdi zihni, na ahdi nyan ahdi zikri. Istighraq nyan na istighraq afrad, na istighraq khasaisil afrad. Maka seandai jih hinan ahli al nyan taboh, nyang ahli al jeuet keu beda surah. Karena meunyo ahli al istighraq afrad, artinya kan bermula segala puji mandum milik bagi Allah. Hana kecuali. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Dan bermula rahmat dan sejahtera itu sabit di ateueh pangulée geutanyoe. Teuma pangulée geutanyoe nyan Muhammad. Dan alnya Muhammad. Dan sahabatnya Muhammad. Hadza, bermula ini, itu barang, da'an ilaihi, yang menghajat kepadanya barang, yang diseru kepadanya barang oleh hajat ureuëng-ureuëng yang memahami bagi kitab Minhajil Fiqhi. Nyoe kitab nyoe, kitab yang dipeureulée lé ureuëng yang ingin memahami tentang kitab Imam Nawawi Minhajut Talibin. Nyoe hajat. Mah hana peugah brat hajat, sabab lôn hana syarah. Ha? Hana peugah nyoe, "Wa hadza ishtaddat ilaihi." Brat that meuhajat. Hana peugah brat that. Pakon? Karena le that syarah. Tapi keu inoe da'at, diseru lé hajat, peureulée nyang keuneuk peugah. Pane ini nyan? Min syarhin, daripada satu syarah. Yahullu alfadhahu. Nyang geuplôh ianya syarah, nyang ka majat lom. Pane na geuplôh syarah? Nyang tukang plôh tu syarih. Majat buah. Majat isnad. Nyang geuplôh lé syarih dalam syarah. Ha? Ya, kiban keu majaz isnad ini? Majaz padum boh bagi? Al-majazu imma fil mufradi wa imma fi isnadi wa imma fil mufradi wa imma fil murakkabi. Majaz ada kala pada isnad. Ini tamong dalam majaz isnad. Kiban dari majaz isnad? Isnadu fi'li, ha? Au ma ma'nahu ila ghairi ma wudi'at lah li mulabasatin, ha, qarinatin mani'atin. Jadi karena na mulabasah, na hubungan antara zaraf. Zaraf dengan fa'il nyoe na hubungan jih. Ya, karena apa? Kan ta'alluq buet dalam zaraf, dalam makan, zaraf-zaraf makan. Ka keuneuk syarah nyang diplôh nyang syarah. Nyan beda peugah teungku sulet that tabeuet kitab. Nyang plôh geuh nyan geupeugah syarah deungon plôh. Pane na kali, pane na igoe syarah. Ya, plôh, plôh, plôh. Ha? Nyang keu nyoe, makajih lôn peugah meunoe nyoe peunoh dengan ma'ani. Peunoh dengan ma'ani. Ibarat-ibaratnya peunoh dengan ma'ani. Nyang geuplôh ianya syarah. Akan peue geuplôh? Akan segala lafai-lafainya syarah. Ya, nyan ka majaz ilom, geuplôh lafai. Kiban cara geuplôh lafai? Meuseu Allah, geucok alif, geupeumeugleh-peumeugleh. Ya, kon nyan nyang apa? Kon geuplôh lafai meunan. Meuseu muléh nan alhamdu, geucok alif geupisah-pisah. Jeuet keu a lam ha mim dai. Kon nyan di nyang. Ha? Ha. Syarah geuplôh ianya syarah akan lafai-lafainya. Akan lafai-lafainya minhaj. Ha, lé syarah nyoe geuplôh lafai-lafai minhaj. Nyan bak kheun plôh nyan, nyan ka majaz lom. Ka teujadi majaz. Ha. Ka teujadi majaz. Ha. Jadi, geuumpamakan di sinoe, lafai nyoe ibarat sesuatu nyang ka meuku-ku, al-ma'qud, syai'un ma'qud. Karena payah bak tapahami lafai matan, sehingga lagée ibarat nyang payah nyoe lagée sesuatu nyang ka meuku-ku, syai'un ma'qud, sesuatu nyang ka meuku-ku. Sehingga sesuatu nyang ka meuku-ku nyoe kan payah tapeuleueh. Ha. Jadi, lafai-lafai minhaj nyang payah saban lagée syai'un ma'qud. Nyoe karena terjadi tasybih. Terjadi tasybih. Jadi, lafai nyang payah saban lagée syai'un ma'qud. Syai'un ma'qud nyoe musyabbah bih geuboh. Geutuléh teuk lawazim musyabbah. Pleuh. Pleuh nyoe lazim daripada ata meuku-ku iduek. Iduek pleuh nyoe bak ata nyang meuku-ku. Maka nyoe meunyoe lam ilmu ka beuet sawi. Na teuingat lé. Sawi ka na beuet, na ideh majaz isti'arah bil kinayah. Majaz isti'arah bil kinayah. Jadi, lafaz nyang payah lam minhaj saban lagée sesuatu nyang meuku-ku. Geuboh lafai musyabbah bih. Watée ka geuboh lafai musyabbah bih, geupeuduek teuk lafai yahullu yang merupakan lawazim daripada musyabbah bih. Maka kheun teuk isti'arah bil kinayah. Di dalam na beli bacut na. Bak kheun di dalam keunan kan? Nampak dalam yahullu alfazahu bi bayani tarakibiha minal fa'il wal maf'ul wal marja' dhamir mustatir fi hadza wa ma ba'dahu li syarhi. Nah. Wal marja' dhamir barid fi dzalika lil minhaj. Dhamir mustatir, dhamir yahullu, ya. Dia ipleuh nyang syarah. Dhamir barid hu ba alfazahu. Nyan iwoe bak matan min, ya, nyang dipleuh nyang syarah akan lafai nyan. Nyan bak kheun nyang ukeue nyan, dan pada sekalian demikian isti'arah bil kinayah wa tarsyih. Nyan na fihi nadrun. Nyang paih kon tarsyih inan, karena meunyo tarsyih ideh kan lheueh sempurna isti'arah. Ya kan? Lheueh sempurna isti'arah, meunyo geuseubut lawazim daripada musyabbah bih, geukheun murasyahah atau tarsyih. Meunyo geuseubut lawazim musyabbah, maka geukheun mujarradah. Meunyo hana mutlakah. Sebenarnya inoe nyang toe ngon kinayah kon tarsyih. Peue cit takhyiliyah. Takhyiliyah. Ya kan? Ideh majaz isti'arah kinayah takhyiliyah. Jadi inoe nyoe na nadrun. Bak kheun inoe isti'arah wa tarsyih. Sabab jih hana meuteumpat, ya. Sabab yahullu nyoe adalah gohlom sempurna isti'arah. Seukira ka sempurna isti'arah geupeuduek yahullu nyan baru itamong dalam murasyah. Sedangkan majaz isti'arah bil kinayah itamong dalam mutlaqah. Itamong dalam mutlaqah. Maka bak ya kheun inoe, yaitu fihi isti'aratu bil kinayah wa tarsyih, nyoe fihi nadrun. Ya, la'allahu, mudah-mudahan nyan nyang beutôi, nyang geumaksudkan lé musannif adalah majaz bil kinayah wa takhyiliyah. Wa yubayyinu muradahu. Dan geubayan ia akan muradnya. Geubayan ianya syarah akan muradnya Minhajut Talibin. Dan geupeusempurna ianya syarah akan faedah-faedahnya Minhajut Talibin. Ala wajhin latif, di ateueh beuntuk nyang sangat ringkas. Latif nyoe ringkas, keuleumbut. Nyang tu teuneuma hana keuleumbut. Di ateueh wajah nyang lipih, yaitu meunyoe basa nyoe ringkas. Hana panyang kitab nyoe. Nah. Nyoe tabeuet sabe nyan, 2 buleuen ka tamat. Tabeuet sabe pi bèk tapiôh-piôh. Nah. Maté hana tabeuet sabe-sabe. Sijeuem tabeuet siuroe. 23 jeuem tu hana tabeuet. Ci beuet 24 jeuem siuroe. Ha? Nyan sijeuem siôn 24 jeuem ka 24 ôn. Ya kan? 24 ôn. 10 uroe, 240 ôn. 5 uroe, 150 ôn ka tamat saboh jilid. Man keuh ka tabeuet siuroe sijeuem nyoe, ka keuh. 24 jeuem treuk peugah mantong, 5 uroe ka kubeuet. Khalin anil hasywi wa tatwil. Kitab nyoe sunyi daripada hasywi dan tatwil. Ziyadah mutamayyizah li ghairi faedah. Hana geujak seubut ka ada hana faedah inoe. Sabab hasywi dan tatwil nyoe itamong dalam aib dalam mengharap. Wa wasmatul ikhlali wat tatwili wal hasywi mardudun bila tafsili. Ikhlal, cedera. Ha? Kemudian hasywi, tatwil. Wa wasmatul ikhlali wa tatwili, ikhlal dan tatwil nyoe geutulak dalam karangan. Hanjeuet ibarat kita tatwil, ata-ata seut, ata-ata hana peureulée. Ya, gét nyoe pidato keunan, hana mangat tadeungoe sora-sora. Ya, nyoe gata sora-sora uroe nyoe. Ya, sora-sora lôn uroe nyoe, uroe nyoe inoe siat treuk sora-sora, sora-sora tamong masjid. Ya, nyan tatwil ya. Ya. Nyoe singoh, ya. Meunyoe biasa, meunyoe nyang ringkas, nyoe singoh teuh jak keudeh. Nyoe singoh lheueh uroe nyoe, ya, singoh lheueh uroe nyoe lah nama. Singoh lheueh uroe nyoe, sigohlom uroe lusa. Nyan teuh jak keudeh. Nyan tatwil. Singoh ka seb mantong, bèk tamah lé. Singoh lheueh uroe nyoe, sigohlom uroe lusa, lusa raya sigohlom dua uroe treuk, lusa raya lom sigohlom lhèe uroe treuk. Nyan peugah haba nyan, nyan kheun hasywi. Nyan hana gét nyan. Ha. Ha? Peue cit singoh tanyoe na acara khanduri. Nyoe bèk singoh lheueh uroe nyoe, ha, sigohlom uroe lusa, sigohlom dua uroe treuk lusa raya, sigohlom lhèe uroe treuk lusa raya. Ha, nyan tajak khanduri. Nyan kheun tatwil. Hanjeuet na. Tapi meunyo itnab jeuet. Itnab jeuet. Walaupun itnab lagèe tanyoe meudoa, "Ya Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah." Phon meudoa, "Ya Allah, nyoe ilôn donya beuhasanah. Neubi hareuta beuleu, neubi ileumèe beuleu, neubi keukayaan beuleu, neubi beuseunang beuleu." Meunan ka na meunoe hasanah saboh nyan. Nyan hana peue nyan. Itnab. Lagèe ureueng pidato. Nyoe geutanyoe singoh geutot ngon apui nuraka tuboh geutanyoe meunyo desya. Geutot ôk, geutot ulèe, geutot mata, geutot idông, geutot babah, geutot bajèe, geutot lumpu, peue nyang na geutot. Nyan jeuet dalam peue tafsir nyan. Ha? Tafsir nyan. Ijmal bunoe geutot geutanyoe ngon apui nuraka. Nyan tafsir nyan jeuet nyan. Tetapi nyoe geutanyoe singoh geutot lam nuraka, geutot lam nuraka singoh. Nyoe ukeue-ukeue tapi geutot lam nuraka. Ya, tak salah lagu tu. Ya. Hawin lid dalili wa ta'lil. Wallaha as'alu ayyanfa'a bihi. Alian hawin, kitab nyoe na khususiat, yaitu yang meliputi ya bagi dalil wa ta'lil. Jadi geusebutkan dalil nyan. Yang dari dalil nyan geubeumeurati nyoe ilmu usulul fiqhi. Kiban dalil yang dikembangkan lé Imam Syafi'i. Kiban nyang dalil geukembangkan lé imam-imam nyang laén. Nyang keu nyan, dari dalil-dalil nyan keuh watèe tapeupeuk nyan, na sesuai ataupun hana. Hawin lid dalil wa ta'lil. Kemudian inoe adalah na geusebutkan ta'lil, ilat. Ha? Meunyo dalil adalah musbitu lil hukmi, meunyo ilat adalah mudhiru lil hukmi. Dalil na, ilat na. Ha, kainan nyang tatahkik lé nyoe sehingga lé geutanyoe hana semena-mena dalam beramal, hana semena-mena dalam berfatwa. Nyoe goe nyoe bèk nyoe huköm. Hai kiban huköm hana taseumayang, hana tabaca bismillah dalam Fatihah. Hana peue, na peundapat jeuet, na peundapat hana jeuet, dan beutôi nyang galak tu. Nyan lagèe nyan cara beurangkat. Oh, jeuet nyoe tajaweueb huköm. Hai kiban huköm tu tameugaro lam seumayang. Hana peue, meunyo galak garo, garo, meunyo hana galak keu hana. Hai kiban huköm nyoe, pajoh buya. Meunyo ék pajoh, meunyo ék bèk pajoh. Dah keumah ada ulama ukeue lagèe nyan. Nyang keuban ulama-ulama nyoe na dua boh peundapat, meunyo hawa pajoh, meunyo hana hawa hana pajoh. Droen teuh seumayang galak. Lanjut. Nyang ka reuloh aju agama. Ka reuloh. Kiban huköm pajoh meuruwa, meunyo ék pajoh, meunyo ék ka keuh bèk. Meunyo jak ubeut mungken dakwah jeuet pajoh ju, meunyo ék ka keuh, meunyo raya-raya bacut bèk peugah keu nyan. Jadi hanjeuet. Nyoe ka pakat lom ya eu ayah ngon hadih. Padahai na eu ayah ngon hadih. Ha. Ha? Ya, buah dia hadih. Dan akan Allah, nyang kaji inoe geusebutkan dalil beserta ta'lil. Harus ta nyang kuat, ta nyang jeuet beuramal na keuteuntuan. Maka jih tanyoe ulama Aceh hana geufatwa ka huköm ngon nyang galak. Na keuteuntuan. Kon peue nyang galak. Kiban huköm pajoh inoe, kana inoe ureueng pajoh, jeuet pajoh buya, asai ék. Jadi ukuran jih bak ék. Berarti lheueh buet, keudroe na jeuet na, sabab ék na. Keudroe na hanjeuet na, bah ék na. Kureueng jih kiban, kureueng jih ci pajoh lé ék puhan. Jadi hana saboh komitmen dalam huköm nyang keu ka tapulok-ulok Nabi Muhammad. Ha? Nyang keu nyan. Ya Wahabi, Wahabi sinan aja. Dan akan Allah, ulôn meulakée bahwa beugeubri manfaat ianya Allah dengannya syarah nyoe. Nyang keu nyan tujuan Teungku beugeubri manfaat. Karena manfaat ata nyan inoe, troh uroe nyoe ureueng mantong dipelajari kitab syarah Al-Mahalli. Rata ureueng ibloe kitab, ha? Ditahqiq kita, dipelajari sabe-sabe. Keubi manfaat. Dan meunan cit tabaca mengenai manfaat bahagia udeb dunia ngon akhirat. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. Dianya Allah itu yang tukang beumakna lôn dan wa ni'mal wakil.